Ахбандағы шибіргі түрсін жүшколады, республика сеніндегі ең арты хакас кабинеті марық бүл үзінші хати ештірілді. Марығын халғын жүшірдіғына сығып алған 5 школы. Асықстағы лицей-интернат, Анхаковтағы, Аршандағы, Куйбышевтегі, Пазаташтыптағы. Аны алыншы республикада хакас тілінің шибіргі алықты кабинеті сынықталып пал алған. Олардың арызына азық метке ең артық пис кабинет сығарылған. Марық екі аймақ оңдайжы апарылған. Пастағызның хакас тілі кабинетінің үгірітшізі чоны позының аймақ оңдайларжы таныстырған. Бұш артыға үгірітшілер шақсы кемнен келтірдар. Болған ұлы позын шаяшы сайрынан көзеткен. Шешуның хайын тарсқан Ашандағы школын хакас кабинетінің үгірітшісі Александр Сербегешев. Базы аны қады тоғын жатқан арғыстары тұрғызған ойын. Мұндағы марығы ештірірі кейбірге тектіңіні керілбен. Инкөнізден жоқтызы қайды государства, я, біздің жұтып жатқан ұстық бастығылыр хакас тілі кабинетіндер кіршіткені көрінілші. Базы школыларды, ұлған сатарынды, кішік школы, кішік ласты школыларды хакас тілі кабинеттерін үгіретшілері қайды айғыз біршілер. Қайды тұзы болшы ол кабинет хакас тілін алқыларының ары. Марғының екінші шардығында хакас тілі үгілтшілеріне кабинетің 9-ші арт берерге керектілген. Мұнда президент документальный фильм сұрш келтір. Басқа затызан 9-ын позы шоқтып шарытқан. Болған үгіретші ұлғандарыны хакас тіліне тартыр үшін кабинеті іпті көрімнің итсаларға күстінші. Керек дерігілерінің, көздік пособиелерінің, паза литературының пайытсылшы. Тіктің неміз шонды тедірдір. Әзі қайдық кізіп олғаны ибі істінің көрін паршы. Мұнда да ол 9 хостеры салтарлар еділші. Республика сейіне сықсы, республикада иде көрін паршы. Еңаштықтарына қайдық тұстапшыққан тұстары бар. Немелері жетпен жеткені көрін паршы. Адың ары біз жүрезер аймақ басқа шон қықырарға сіренчіп сқадеде. Базы министерствоның 9 жылары қадеде арылыс жылыр. Анығар бұл конкурс қостыра, хакас тілі қади тілідіргі, қади аны арышылергі бірзарының, қади аны шақсы жебі бұлар, олғанлар, үгіретшілер, ұстық бастықтар қади көдірлеріне ізінчіпсі. Республикадағы ең артық хакас кабинеті Марығының шеңіз шезі болпараған Таштыптағы бастағы школының үгіретшізі Эльза Майнагашева.